to nasz trzeci raz w Tajlandii. Pierwszy raz przyjechaliśmy tutaj w 2024 roku i spędziliśmy 2 miesiące. Od tamtej pory wiedzieliśmy, że jeszcze tu wrócimy. Tym razem chcieliśmy sprawdzić jedno, czy po raz kolejny poczujemy tę samą magię. I co? Schylił się raz i mu pękły. No. Nie mam majtek, więc wyobrażacie sobie, jakie było ryzyko? Najgorzej wydane 82 dni w życiu chyba. No i jesteśmy w Katarze, w Doha. Udało się wylądować, udało się dolecieć. 0 rakiet. Lot był bardzo, bardzo przyjemny. W porównaniu do Emiratesa czy Etihada bardzo wygodne siedzenia. Jest Jarek. Ja żyję w Matrixie, Jest i on. Co widziałeś? Wysiadłem z samolotu jeszcze w tym. W rękawie? W rękawie stała normalnie pani z Qatar Airlines z tabliczką na ludzi. I wiesz co oni zrobili? Ona zebrała ludzi, jakieś 2 komitki tutaj i Meleksem sobie pojechali. No. Nie ma ich. A bo nikt nie wyszedł. Nie ma ich. No i taki klimacik na lotnisku w Doha. Nie ma jakiegoś tutaj szpału, wszystko wygląda mniej więcej normalnie. Jest cicho, spokojnie, trochę ciepło. Myślałem, że klima będzie bardziej chłodzić. A tam jest chyba ten... Niżej jest ten ogród botaniczny, do którego sobie można zejść i co zaraz zamierzamy zrobić. Także zjedzone zostało nie w Burger Kingu, w KFC, chociaż na początku miał być to Burger King. To jest taki ogród botaniczny w środku lotniska. Całkiem nawet przyjemne powietrze, można odczuć taką delikatną wilgoć. Przede mną jest fontanna, jakaś taka podświetlona. Podejdziemy sobie do niej i zaraz łapiemy się z resztą ekipy. Bardzo, bardzo klimatycznie tutaj. Fajnie. Całkiem nieźle. Cicho, spokojnie, nie ma żadnej paniki. Oby tylko tak dalej. O, tutaj jacyś ludzie sobie śpiulkają, siedzą, odpoczywają. Tam taki zakątek cichy. Też sobie ludzie śpiulkają. Fajnie. Fajne miejsce. Podoba mi się. W porównaniu do Bangkoku, czy nie do Bangkoku, do Dubaju, te lotnisko takie niby duże, niby małe. Na pewno jeden minus, nie ma McDonalda. Szkoda, bo bardzo lubię próbować nowych kanapek w różnych krajach. Na przykład na Sri Lance mieli McCurry and Rice, co było dość ciekawą opcją. Nawet pikantna była, bardzo pikantna w sumie, tak jak cała ichniejsza kuchnia. Ale ceny były dość wysokie, jak na Lankijczyków, więc nie każdy mógł sobie na to pozwolić. Jeśli chodzi o Doha, no ceny też nie były jakieś super wysokie, nie były super niskie w porównaniu na przykład do cen jedzenia na Chopenie. No to tutaj za 2 zestawy z Twisterem albo iTwistem, nie, Twister tym większym, to wyszło jakoś tam 90 zł czy tam 80. Także całkiem spoko.
Trzeba było coś zjeść. Za 2 godziny mamy kolejny samolot już do Bangkoku. No i jesteśmy odprawieni, przesłuchani. Do odbytów na szczęście nie zaglądali. O, jak przyjemnie klima zawiera, co? Arek, jak twoje pierwsze zderzenie z ciepłem Bangkoku? Jak ci się podoba? Ciepło, ale jest duszno, nie ma co oddychać. Normalnie wilgoć, jak woda z nią wyłosowała. Także no. Jest cieplutko. Ale no jest fest dużo zabawek. Chodźmy. Dużo różności, dużo pierdółek. Nieźle. Trafiliśmy tutaj totalnie przypadkiem. Wyszliśmy sobie po prostu zobaczyć Chinatown wieczorkiem. I starczyło skręcić w losowe lewo, potem w lewo w prawo. Mam nadzieję, że wrócimy do domu, bo nie mamy internetu, ale no jest tutaj wszystko, nie? Może nawet znajdziemy mango sticky rice, bo bym w sumie zjadł. Aha. Wszystko jest. Płyty ichniejszych artystów. O, kubki termiczne. To są chyba kupony losy. Może można kupić, o zobacz. Wejpy. O Arek, może kubek termiczny. No. O ile będzie, nie? Zobacz, wszędzie są kubki termiczne. Tu pan przygotowuje jakieś mięsko. Wygląda nieźle. No? Jak w Żabce trochę, tylko trochę inaczej. Ja to mam takie wrażenie, tak jak Garek, gadaliśmy, że to bardzo przypomina takie Night City, może ten, nie wiem, czy tam było Undercity? Dogtown. Tak. Bardzo ciekawe miejsce. Ale no można stwierdzić, że Bangkok żyje nocą, nie? Tak. Tak, było kiedyś coś takiego, no. Tak, na Narodowym, tak. No, można było kupić wszystko, od kopii gier, przez buty, przez Pumy, Nike, takie, wtedy to były oryginalne brandy. No. No, takiego... Okulary, telefon, Tak, tak. Mamy wszystko. Od szkiełek, po jedzenie, zabawki, jeszcze więcej jedzenia. O, proszę bardzo. O, to są chyba te jaja takie w sosie sojowym albo w sosie rybnym. Ale nie udało się nam natomiast sok z tykwy. Jak chcesz, to bierz.
Ja nie przypadam, dla mnie to jest za słodkie, ale śmiało, kochanie, wiesz. Wiesz, czego ja bym się napił? Dokładnie. Adi właśnie sobie kupił spodnie w słonie, które mu całkiem pasowały, ale pan w sklepie proponował mu L-kę, wziął M-kę, bo stwierdził, że nie, za długa, co będzie brał L-kę. I co? Schylił się raz i mu pękły. No, nie mam majtek, więc wyobrażacie sobie, jakie było ryzyko. Na szczęście pękły tak, że mogliśmy przejść, poszukać innych spodni i znaleźliśmy. Chyba z 50 watów drożej niż kupił pierwotnie. Bardziej czarne niż białe, ale są. I właśnie się przebiera. Zobaczymy, jak będzie. Czy będą dobrze. Wziął rozmiar większy. Ze ściągaczami też. Zobaczymy. Zaraz. Ja mam tutaj koszulę. Spódnicę sobie dokupiłam, bo zapomniałam wziąć swojej szmatki do wiązania. I jedziemy na podbój świątyń, żeby chociaż coś dzisiaj zobaczyć święto Buddy. No, jest gorąco. Bardzo gorąco. Pogoda wygląda tak. Ogólnie, jak tylko Adi zamieni spodnie, to wtedy jedziemy na prom, żeby przepłynąć rzekę, żeby zobaczyć świątynię świtu. Ale jest gorąco, jest parno. Może to jest lepsze, faktycznie jest parno, jest duża wilgoć. Łatwo się pocić, łatwo się skraplać. O, jest i on. Proszę bardzo. Jestem. Nowych schodów. Tak się prezentuje. A powiedziałaś, co mi się stało? Opowiadałam, jak ci pękły. No te też do najluźniejszych nie należą, ale co zrobić? Nic nie zrobisz. Ach, te przygody. Nie? Z pękającymi spodniami. Ładnie. Mi okazało się, że spódnica farbuje, więc... Ale zostawię. A co z nią zrobisz? Zostawię. No dobrze, ale nie będziesz w niej w ogóle chodzić? Nie no będę, ale nie mogę Trzeba się ją pocić. przemoczyć. No, nie mogę się pocić. No to ciekawe. Widzisz, po prostu duża wilgoć. No właśnie dzisiaj mi się nie wydaje, że Jest była aż tak bardzo. wilgotna. W każdym razie chcieliśmy kupić bilety na tajską łódkę, no ale nam nie powiedzieli, że nie sprzedadzą, że mamy iść na turystyczną, więc trudno. Za 2 minuty ponoć mamy prom, tak pani nam powiedziała. Właśnie czekamy sobie na boarding. Tu ziomeczek, mister kapitan. Najgorzej wydane 80 lat w życiu chyba. Nie? No cóż, bywało. Bywało. W tamtym momencie serio myślałem, że to były najgorzej wydane 80 batów w życiu. Ale jak teraz montuję ten film, oddałbym dużo, żeby znów tam być. Nawet 100. Bo ta rzeka, mimo że wygląda jak wygląda, i tak ma więcej uroku niż to, co mam teraz za oknem w Warszawie. I w sumie takie momenty przypominają, że warto doceniać to, gdzie jesteśmy tu i teraz. Bo często dopiero po czasie widzimy, jak dobre były chwile, które wtedy wydawały się zwyczajne. Jesteśmy w Bad Karun, świątynia Świtu. No i niestety udało się zrobić całkiem niezłe ujęcie, jak ludzie pouciekali. Zaczęła się burza, taka delikatna, no
trochę grzmi, trochę tam gdzieś się błyska. Raz pada. max. Za godzinkę. Mam nadzieję, że za krócej, bo nie chcę mi się tu za godzinę. Jestem w sumie głodny, mam ochotę na hot-pota. Do którego pójdziemy od razu później. Dokładnie. Hot-pot taki koreański to jest chyba za 200 batów od osoby, 90 minut zabawy. Z dolewką rosołu i jakiś tam dokładek jedzenia. Tak, i masz garneczek i sobie pokładasz, gotujesz, także dzisiaj na pewno z tego Skorzystaj. nagramy i skorzystamy. Tylko musi przestać padać. Tak. To jest po tej stronie, ale jest kawałek. Można by ewentualnie jechać taksówką albo się przejść. No jeżeli będzie padać, to taksówka. Jesteśmy w galerii handlowej Central World Bangkok. Ogromna galeria, w którymś chyba największym miejscu ma 8 pięter. 8 pięter, co zaraz będzie widać. Może podjedziemy windą, musimy wejść do Uniqlo. Obiecaliśmy mamie, mama bardzo lubi te rzeczy. No i tutaj widać po prostu ile jest pięter. Tam wszędzie są sklepy. Wszędzie i są różne sekcje. To jest ta główna sekcja. No to nieźle. Czekali. Kawał galerii.